2016 сыл республика нэһилиэнньэлээх пууннар тупсарыы сылынан биллэриллибитэ. Онон хас биирдии нэһилиэк олоҕо тупсарын туһугар бюджеттэн үп көрүллэн, дьон-сэргэ олорор сирин тупсарынарыгар ыйыы-кэрдии өйдөтүү үлэтэ ыытыллыаҕа. Уус Алдан Найахы нэһилиэгин эдэр ыала Рожиннар бу сылы көрсө саҥа дьиэ туттан үөрүүлэрэ муҥура суох кинилэргэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Найахы нэһилиэгин эдэр ыала Рожиннар төрөппүттэрин аймах-билэ табаарыс дьоннорун көмөлөрүнэн саҥа дьиэҕэ киирбиттэрэ үһүс ыйа буолла. Ол курдук сылаас, сырдык, киэҥ-куоҥ саҥа дьиэҕэ кинилэр бастакы саҥа дьылларын көрүстүлэр. Нэһилиэккэ тупсаран тутуу сылын көрсө благоустройство киллэринэргэ үксүн бэлэмнээн, сотору кэминэн толору үлэлэтэр кыахтаахтар. Дьоммут ийэлээх аҕабыт улаханнык көмөлөһөннөр. Уонна манна табаарыстар, чугас аймахтар көмөлөһөннөр киирдибит. Благоустройство наһаа барбата. Септигин иин бартын бэйэбит хастахпыт де. Дьааматын. Септигэр приемкаһыгар көрдүк барбыта уонна материалыгар сүүс сүүс курдук киһи хайыр эбит. Бэйэтэ оҥостор эбит. Кырачаан Вадимы уонна үстээх Савелийы көрөн олорор ийэ киһиэхэ Тамараҕа таһырдьа тахсыбакка сылаас тымныы ууну үрдүттэн туһанан олороро олус абыраллаах буоллаҕа. Благоустройство еще бää буллаaj. Онто тасыйы туох туоты автомат иин кидään эсе олох үчүй болар буллаaj. Аана астасап болбахан уу тоҕор көрүгүн. Анньалан хайан биаан ба. Тоҕон биаан. Таҥас сууйуута көрейин. Таҥас сууйбутугун иининде кутаан. Саҥа дьиэ гаражтаах, суунар тараанын туалетнай хостоох, уурбут-туппут курдук бэйэлэригэр оруобуна сөп. Мантан иннэ рожиннары нэһилиэк дьоно холобур оҥостон, эмиэ тупсарыныахтара турдаҕа. Онтон бөһүөлэги тупсарыыга туох үлэ күүтүллэрий? Биһиги основной үлэбит оттон бу дьону ититиигэ холбооһун, суоллары уоттааһын, саҥа кварталга обустройство, дьон суолун оҥорууга үлэлэр барыахтаахтар. Ону таһынан дьон сынньанар сиригэр паркатыгар ити билигин кулууппут оҥоһуллан бүттэҕинэ онно сынньанар сир оҥоһуллуохтаах. Онтон былааҥҥа өссө бу сайыҥҥы уу ититии уу систиэмэтэ киириэхтээх. Бу курдук улуус кииниттэн тэйиччи сытар Найахы нэһилиэгэ күннэтэ сайдар, тупсар, ыччат дьоно олохсуйан, нэһилиэги хаҥаталлар, байыталлар. Ольга Шепелева, Дмитрий Сивцев, Саха телевидениета, Уус Алдан.